ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯨꯠꯅꯥꯏꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ 38 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯔꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯊꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯊ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ "ꯊꯣꯏꯕ!" ꯑꯔꯅꯕ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ "ꯅꯪ ꯄꯥꯎꯍꯜꯅ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ." "ꯍꯧꯖꯤꯛꯂꯣ?" "ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯍꯧꯔꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯥꯒ ꯁꯥꯕꯁꯤꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣ." "ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯈꯔ ꯅꯦꯝꯂꯒ ꯕꯖꯥꯔ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯃꯕꯣꯛꯀ. ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ. ꯂꯥꯡꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯥꯡꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ." "ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯂꯩꯔꯒꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯈꯟꯖꯅꯕ. ꯉꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯒꯦ. ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯅꯪꯒ ꯄꯨꯟꯅ." ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯦꯂꯤꯅꯥꯗꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧꯗ ꯇꯥꯅ ꯆꯛ ꯊꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ꯫ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯅꯤꯡꯂꯤ, ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ, ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯥꯟ ꯁꯥꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯕꯅ ꯃꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯄ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯦ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯅꯕꯅ ꯔꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯤꯗ ꯇꯞ ꯅꯞꯅ ꯇꯨꯝꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯛꯄ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨ ꯃꯇꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯖꯤꯛꯈꯛ ꯅꯞꯂꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯂꯤꯕ꯫ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯦꯡꯕꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯣꯟꯊꯒꯗꯕ ꯐꯤꯚꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯅꯕꯇꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯩꯇꯕꯤꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯜꯂꯞꯇꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯂꯣꯔꯗꯨꯗ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯅꯕꯇ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ꯫ ꯑꯔꯅꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯛꯅ, ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ꯫ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯔꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯅꯕꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯔꯅꯕꯕꯨ ꯐꯠ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯅꯕꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯂꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡꯗꯩ ꯑꯣꯟꯊꯔꯕꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ." "ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯑꯔꯅꯕ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯗꯨꯅ "ꯀꯩꯅꯣ? ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ?" "ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯍꯤꯞꯀꯦ." "ꯏꯁ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗ. ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯁꯤꯠ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ, ꯇꯨꯝꯂꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝꯗꯨꯗ." "ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯤꯞꯀꯦ." "ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ. ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯥ?" ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ, ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ, ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯒ ꯃꯥ ꯄꯣꯊꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤ ꯐꯩꯖꯨꯞꯅ ꯄꯤꯛꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯔꯅꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯨꯞꯅ ꯊꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ "ꯌꯥꯡꯕ ꯐꯩꯖꯨꯞꯁꯤꯅ ꯊꯜꯂ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯣꯏꯅꯥꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯅꯦ ꯄꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕꯁꯤꯕ." "ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ, ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯌꯦ." "ꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ." "ꯄ꯭ꯂꯤꯖ, ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯌꯦ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨ." ꯑꯔꯅꯕ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕ, ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯔꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯔꯣꯏꯒꯦ." "ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ." "ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯛꯂꯣꯏꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯔꯨꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ. ꯐꯔꯦ, ꯇꯨꯝꯖꯔꯣ." ꯑꯔꯅꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯎꯔꯤ ꯑꯔꯅꯕꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯕꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ "ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗ ꯇꯨꯝꯒꯦ." ꯑꯔꯅꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯣꯟ ꯀꯜꯂꯞꯅ "ꯑꯗ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ." "ꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯩꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯤꯛꯄꯅꯤꯅ ꯆꯟꯅꯤ. ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯃꯨ." "ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ." "ꯇꯨꯝꯒꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ." "ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯅꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ."
ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯛꯄ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯊꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯐꯥꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯒꯦꯕ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯅꯤꯀꯣ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯄꯤꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯩꯖꯨꯞꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯕ ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯦ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯈꯨꯠꯇ ꯑꯔꯅꯥꯞꯅ ꯈꯨꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯈꯪꯁꯧ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯑꯩ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯒ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯁꯤ ꯇꯧꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯃꯇꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯋꯥꯁꯛ ꯁꯥꯟꯅꯩꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈ ꯂꯩꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯕꯤꯔꯛꯑꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯔ ꯃꯄꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥ ꯆꯟꯗꯅꯤ ꯃꯇꯥꯠꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯕꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯒꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯐꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯑꯩ ꯀꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯅꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯥꯏ ꯈꯨꯝꯗꯦꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦꯕ ꯑꯩ ꯀꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯤꯕꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯤꯗꯣ ꯍꯥ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯤꯕ꯭ꯔꯥꯃꯦ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯞ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯧꯅꯤꯀꯣ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯇꯧꯅꯤꯀꯣ ꯀꯣ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯏꯟꯒꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯏꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯗ ꯉꯝꯒꯦꯀꯣ ꯑꯔꯅꯥꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗꯨꯗ ꯀꯛ ꯊꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯍꯟꯗꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯅ ꯀꯩꯗꯧ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯏ ꯅꯝꯗꯅ ꯆꯥꯍꯟꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯇꯩꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯉꯛꯄꯗꯤ ꯉꯛꯅꯩ ꯑꯦꯂꯤꯅꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥ ꯊꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯧꯉꯝ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯁꯂꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯦꯂꯤꯅꯥꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕꯅ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯨ ꯇꯣꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯄꯛꯀꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯀꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯂꯥꯏꯅ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯗꯦꯃꯤꯀꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤꯅ ꯁꯝꯈ꯭ꯌꯥ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯂꯥꯏꯅꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯣꯟꯖꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯗꯦꯃꯤꯀꯥꯗꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯦꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯧꯅꯦꯍꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯗꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯗꯦꯃꯤꯀꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯁꯝꯈ꯭ꯌꯥ ꯏꯍꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤꯗ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯣꯏ ꯁꯝꯈ꯭ꯌꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯁꯥꯗꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯪꯕꯒꯁꯨ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯒꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯟꯅꯧꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯧꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯟꯇꯤꯛꯅꯒꯅꯨ ꯃꯤꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯄꯜꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯒꯗꯧꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯒꯗꯧꯅꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯦꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯗꯦꯃꯤꯀꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ
Leibak pungjaw thinkadoribani. Khajiktada chopa yaba mafam amata lehanba yaroi. Ihan hana thokpa imung asigi luhongbani. Aigi pukchel, aigi apamba nang loina khanglibani. Karigumba ona tainana tawrakladi mandonsi nabani aigi luchai chaba soideko. Demigana phuk hawgaladuna ahayo mane maikhoina hena khangje imaugine bajek ka pangaktani leidoribase moi samkhana kari khangladana nomtum nokke da hey ish aikhoi sibu mane phatabidu mangai khrene ihi karino nei mama uha khana daw yam leiko moi samkhagi manakta leiragane tension leinabani aini thokjakhrage Salaima gi nupigi matawadoda khoidana nuk chahori Matamdi laishilaktrabana mayamdo magi mathau khaidokduna choptana bahaiduna kana jen chongne ajawasangi imung oibana mi wati paisa wati khudagi thabak oirabaso makhoidade thoina waru bahaiba malaitri nongnini mayum kalapnana leibaduda thaibi wakhal nungaitaba mayum boning singlak pamikopta kapningba kaya ma phauri mangi khungangdoi horiba punsi mahingduga mafam asida oiribasiga anigi khenabasi angang oirabaso mamuna khangba ngamli lairaba mapana lairaba mabungna oiramgadaba phibam saramgadaba matha karamna lelamgani imung adu khallubada thaibi thamoi sokpani safhaduda tomen makong konsinduna phamli khajai thaktama biso tapna sinthai imaso soidana kaplamgani tachau sama tha saramgani pahamasi amaramne ai dawisibu kaino ai poglubana makhoi bo hanjana jiro adbir ai se yam phattaba jani imongani sigi khena basina amuk khena mana wajabani kaidonungda arnab ki imonga lamba da wadi oithoklaroi thaibi khallu raga akibana thalakli arnab janglakpu phawba ma udri wakhal lamada taungtuna leiringe arnab shu thaibi ki matawaduda jangsin basungamda maihak leptana lei karigumba awaba madi phomdana leiri haiba maithongduda khangba ngamli tamna jangsalakduna thaibi ki nakana phamtharakli kidore thaibi khangpre khangi mapido phatpa taithokli kaigi kapino thaibi kaishu tawdi haidona mangangto hairakli awaba nungaitaba engona wari tampham thoktabra thaibi nange wa nungaida ai masaruk hanbiyo masiga yambado nangna bibiyo Gam tawde ai gelana thangluraba khongthang amana nangbu pansi chupa pi kang handa boina thoklabra mino gam tawde haraga arna wa makha taji tumin leikre thaibi shu hayama phawba hairakte phana guina phibam aduda lei arnab tapna potharuro thengi thaibi tapna hawgati mamai dilai shilakta nangde aisuni shida tumdaira nakhongdo konsale dudi yanida mayai khairaga tumse ai kachin thangi yarani thaibi karisu makha darudri tapna phamungduda karakduna phamli amuk so arnab tengli arna mamit oishinduna masap punna nga thaduna phamlibado obada amuk sunangai daba phawri tapna hawgatuna arnab ki mangduda lepduna asida tumu arnab mamit pangthorai thaibida munenglatuna nang hauji phobodum driba tumba yade nasangamdabra arnab phok hawgali aduga tapna thaibe nang maithong change tawi February bringe laibakta ko yamongi khotse nange laibakta thamge yabra thaibi tingak yengli arnab tapna yade haidora aisha nadi arnab tapna sor masang hondogli adudi potharawrodana nang sida tumbado ai nungai daba thaibi ngaknang wanni yengli yammunna wangangda Napadagi mitengduda thaibi taha wado muk semdorakli aina haidi shumnangai thabane sida tumbado khong konchinbado adu nungai thabane potharuro nangdi
Arnab tofum ama khanglaktre holiba sor aduso phungalakpagum thaibibu chichet konsiningba phaurakli. Akona thabakda thamladuna please thaibi nang pothabro. Arnab ki matawduda thaibi tumin yengli. Arnab masada humang kanglakli phathanaba hotnabada awaba mo oirakli. Thabak nairo. Arnab khomde mamit ushinduna tamna sor hondoknaba hotne. Thaibi piri tawarduna kaino sor honba ngamdrira. Kamai tawduna nahardi nai haiba yadro. Imasi oi kauge. Thaibi taha chenkige tawi. Arnab thaibi gi makhotu ta phai. Thaibi ngakna Arnab tengli. Jatkino. Thaibi handaksu piri nang wai dude sor honba ngamdri dude. Pakhatpani mataw aduda thaibido. Adugumba mataw adudana amukka hena nupaiba magi thamoibu mafam marang khanghandana otpirakpani. Arnab thaibi gi makhot macha anido chichet paisilakli. Khonjal tapna. Thaibi yambungbo angawoi handawri nangna. Natawdu otkano. Adugumba natawdu otpalepo. Nungsiba manba natawduda ai kitaw haibana thaibi. Thaibi wangangda Arnab da munyengli maithongduda pakhatpagi mamishu tari. Arnab tapna thaibi gi makhoptu thadorakli. Hoi mai hairamda rum adudagi yam thuna thokre. Thaibi ingangak nengli. Thaibi gi wakhaldadi Arnab masa ngamlaktabani haina khankre. Masa ngamdraga mi kauge shade. Sawa kaino phatka thokine. Sorda laga muktaraga leramdanane. Thaibi murum sole. Yum adugi awang thangbada leiriba garden machaduda Arnab tumin phamli. Mana khamnuba thengnuba ngamba natti phaurakliba nungsi ihalladu. Madu thingba magi matik oidi. Na thaibani thaibidagi kuina manakta leirabadi lamhenba thamoi adu phajanba punsinba ngamloi dawre. Ahingduda mochada call tawre. Mocha sunungaina tum tharuba oibana ahanba call lakpaduda ma tadre. Arnab amukka hanna tawrudre tumamlani khangbana. Tapna hawgatuna garden akoibaduda tapli chatli. Thenglaba ahingi matamdaso mahausagi oibu phajaba saktamna pikthalli. Kayada khetnariba phajaba saktam ani. Nungthalgi phajabana saktam ama ahingi phajabana saktam ama. Ingna nungsiba pomba konsinduna thambagum ahingadagi phajaba nungsiba do kariga changdamnagani. Phanaba thengnadu phawba thaibi phamung machiduda machilingda phamli. Aduk chawkraba rum aduda mathanda leiba ado ma akiba phawrakli. Kaida thokrinaba phone paibusu nate kamai tawdoino siba. Aimba thoklaga yenglusiro. Ithanda ninnidusu kanam leiba nateba mathaksida. Ithanda kamai thokdoinaba yumnini chahai chawkai chikai. Thaibi piri tawrakli ma dasingli kiri. Amaromda Arnab kidoromgani haibagi pakhatpasu ma phawre. Tusilaga leramoba kainoba tawdoisiba. Mohe mugnam engona dainadoineba. Ai kamai tawniside. Thoksima kiri room aduda mathan neibasu ma kiri. Thaibi masada phungalakli sor chaning tana honba mangamlaktre. Makhong ado phamungdagi kumthabadu phawba ma tasingna kirabani. Matamnaga thingli kumchik chikli. Mabi tap tarakli. Hena wambaso Arnab kari oiramgani khanbanani. Engonda kamtaga haideba yam phatteba. Engonda haiba yabaneba mana nungaitabado. Itham thamlanaga thokiba. Masik yam phattaba mini masik. Thaibi wakhal khanba yaba khallaba tung thauna buma khomjinduna rum adudagi yam phingna makong gamgam thangduna thorakli. Masadu masuki bana thak niklabani. Rum gi thongdu hangdoklaga makha tamna kumthana bohotni. Atay amada ma mitte yengludri leimambu hana hongdoki khanna leimohangi rom tamna yam phingna kumtharagli. Mana kumnakbaga mapa chanana Elina sumangi rumdagi thuragli. Thaibidu khangpre khangi Elina sungakna nangda hingsida gai chatliba. Elina thaibida yamna luthaba mitning amana yenglakli.